Hola, soy Cheche, de la Patrulla Cogollo, y hoy os traigo un nuevo vídeo en Condor Airsoft, Antiguo Area69, situado en Soneja, Castellón. El tipo de juego que vamos a jugar es derribar la frontera. Básicamente un equipo ataca y otro defiende. Después será la inversa. Aquí marcado en blanco está la frontera, que en este caso empezaremos defendiendo, junto con los puntos que pueden derribarnos, B1, B2, B3, B4. Para derribar la zona hay que transportar un misil a la zona y evacuar de allí un barril que se dejará en la zona de extracción. Derecha, derecha, Marco, cuidado. Ahora formo binomio con macros. Tenemos que intentar defender toda esta zona. Y decidimos plantarnos aquí debajo de estos árboles para cubrir la casetilla y una bajada que hay detrás de ella. Aquí empezamos a escuchar jaleo en la puerta de la cárcel, y tras el aburrimiento que llevábamos, decidimos actuar. Cuando llegamos ya estaba todo limpio, así que no teníamos otra opción que salir a buscarlos.
Sí que es verdad que nuestro equipo estaba haciendo una muy buena defensa, entonces se les hacía muy difícil intentar entrar a ellos. Aquí pillamos un pequeño pelotón intentando entrar por la puerta trasera de la cárcel. Allí. No, el de la gorra no, No, es rojo. Ah, mierda. Me doy por muerto, estoy sin balas. La gante está aquí.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Empezamos la segunda parte, lo que nos mola, atacar. Ellos no sé en qué momento consiguieron detonar B3. Sabíamos que con un objetivo que consiguiéramos empatábamos y con otro más ganábamos. Hora de atacar. Tenemos 4 misiles para derribar los 4 puntos. Atentos a la jugada que hacemos. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. We hustle, but the night we Know that they ride or die. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Boys by my side. Know that they ride or die. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot, it sounds more
More when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. Up a lot of sounds. More when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. We hustle, but the night we Know that they ride or die. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. we hustle, but Know that they ride or die. Cold, these brothers my guys. Know that they fly. Know that they fly. Know that they ride or die. Cold, these brothers my guys. Know that they fly. Know that they fly. Know that they ride or die. CJ Ike, they ain't no longer about. They ain't no longer about. They ain't no longer about. CJ Ike, they ain't no longer about. we hustle, but the night we Boys by my side. Know that they ride or die. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. we hustle, but the night we Boys by my side. Know that they ride or die. ¡Muerto! ¡Buena! Sí, ya ganamos, bueno, entonces ya ganamos, ¿Lo habéis adivinado? Galti y yo llevábamos 2 misiles a la vez, y siempre intentando ser visibles, para centrar la atención enemiga en 2 objetivos juntos. Si a eso le sumamos que los ingenieros íbamos marcados con cintas amarillas, la atención en nosotros iba a ser mayor. Con B3 destruido, solo nos faltaba pegar el último empujón en B2. Vale,
hago? ¿Sigo yo mareándolo yendo a por mi misil? Porque ellos están ahí todo pendientes de mí. Ellos están todo pendientes de mí. ¡Muerto! Y yo lo he tirado, tío. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Como veréis aquí, siempre intento dejar el misil al descubierto. ¡Buena! 2, 3, 4, 5, 6. ¡Muertos! Sí. Bueno, no voy a bajar. Era el momento. Alta informa por radio de que esta es la ocasión. Albian, quita el misil. Vamos. Vamos. ¡Arby! ¡Está puesto! Bueno chicos, hasta aquí el vídeo de hoy. Con esta victoria nos despedimos. Espero que os haya gustado. Si es así, no olvidaros de darle un like, comentar, compartir y por supuesto suscribiros. Muchas gracias chicos. Hasta otra.